Tung sana be, bere nami baru nami, lain nami di pasar tadi sudah mamu dapat anu dia teh. Apa kan mesin nami? Pada be mamor, pada kalau nami mesin bayar mesin nomor. Ya masuk, nanti pakai itu.
kulit dan tois aliak kamang boru itu dia terpakai kena tulang mon holit barhite tanyang tuang tadi bata sehingga dengan holit asodong musi pakai untuk arek tanang ro aliak go tois dan dipakai hami margeleng amang boru lo kono nami masuk di nutu dua asa sikiti sigo pagolang pangarahuna otik sesuatu pohol-pohol lo sabi-sabi na pinasa nami sa luhut nopong muna hula-hula na tulang muna setuhat tamang gohi pas-pasura orang nami masuk di dua asaba kok itu nama hantu naga tadi kan dari Rubian harus memahami dan dari pergelong mo parang situ pun nama calo marsikat ganda mani kamu orang ulah nami nama kali mata tuh ala buat nami masa masuru saat ibu roti keras nu masaha ulota
Ima di panortoron di balik di bagasa dari or. Sahak meteliling manguru jala gabe. Uhur mahita. Pak itu. Oras matututulang na burjo. Akamang koruna lagu. Om mauluran ni hami hula-hula muna na bagang marga gultom sirya sorang dok padyangan nang diburu bere nami saluna. Sorang soni ma nang di hula-hula nami saluna siyan na matua sa hula-hula nami na poso. Ipas doa mo akamang koru dapat kami. Jala hami pe mandapotok kamu akamang koru di bagas na ipasok do. Marhitiyo ni ma rak makamanatiyo maita tutuhan di batay. Alarong do bere kami di sorang akamang koru. Ima akaw uning-uningan na pinatuba muna. Parbula. Asawa ba kami jo partikiro ng kemang moro. Kami tulak. Kami majar oras. Dia mau promosi namin. Marhitiyon ng salta binoy ni Bogo ni alaman na kamang moro namin. Asa takas hasatan namin di Bogo ni alaman namin yung moro namin. Jumulo mahami marmula-mula marhitiyon tuamu promosi namin. Laos di ba sa mula-mula man yan upra to kami so parami to magtaremata. So soni nang tua ka na tua na ora potami di hari timuron. Ati be arung anon dia kapala karami panor tornami na urang lobi. Madapoton akar raja ni amang borong nami marga sigapul di pasat tikyon. Asa ada orang maparmosi nami. Asa siya jurmain na mula-mula siya jurmain na mula topa. Bahan masa ni amang godang mula-mula. Topa na amang main godang sopa. Kaulan namin na marhula-hula buru di masa tikyon. Jala martinangi marbiniga matarebata. Jala marpamati akaruan ya akamataraja. Na imang aliat mahami parmusin nami. So na pasahaton dia kaparubir. Bogo ni alaman ya akamang buru nami. Asa ada orang mamang parmusin nami. Dibuat ina tano lihat ditopa mai bay pinggan. Bay mamang siya ni godang lihat. Asa jupang di amin na marhula-hula buru aka persaulia.
rohani to di mula kamang baru namin ang baru namin. Eh, Hatari na tutoy mga kamang baru ngogi kami. Si Titi masih kopa gulang-gulang parahok na. Baru tungotip ka kamang baru berbibir na buat terbok kami. Asiro ni tuan. Gudang kamu saluna kamang baru namin pasu-pasu na. Asa firma pokil bau ular papasalongan. Pirim ba to din mo saluna kamang baru namin ang baru namin. Julu-julu dia mo akka pangomon. Si ubod dia mi kamang baru. Gaya oras, tuloy man kami, alawan, turang rood, magkacaturi. Sa lawar man sa mga nila ito ako ipir naman namin. Sa pirma poki, doon man sa lawan. Pir man to din mga pagkalaman namin, dulu-dulu man ang pasamota. Hindi na natin. Natabu nyalapan manugut ni taruh kotani. Alani, majong-jong hula-hula namin na nyabangan man sa margagultong do hula-hula ni hula namin margagultong. Baik so, musim na arang-arang dairi ba, so natawar kipa coba hanay sa ulit-ulit na ibaga kipa. masuk-masuk kami dari pergelongan umar kasih tumpul anong do matumahami somang wal natiyo do pemesan tamin matuhamu raja nami kamu mana mangatuhor imamul dio tuhorong misalun atau rinata di hamang buru nami roh hamu dua tuluhan Mariteo na haroroni amang buru nami marga sa tumpul nang roh madaputok kami songon pasato somba kami penang buruhan ma songon makobor amang buru nami na buru nami tarlumuli na dihera doon buru nami bye mama musik now partusi
pol na buhay terpato pami. Gurang dia busaruna kamang poro nami paso-paso na. Masa kami to mulo na nami. Yang begitu mahitei ulo pe nagabi tampan namin walga sila si Roha muna pa na namin pasama ko kamu sa horong ulo namin marga gutong ko horong ulo namin alami horong namin masok ang ilong mga tuwa na dyan ulo asa bago dili mo mahal ko na yung kataligar na dobian oras mahal magjalo iba sabi sa nyo na sa luna mga pohon-pohon mo na yun isikat na uli manila siya Anak-anak si Kob dia kaulau namin marhideo po kuni alaman. Marhideo kamu promosi namin dia kapanot toron. Atau kok kami marhideo promosi namin tinawai tio binatu paruatan. Berdamang masari si tio, tas pasar damang mai do tasat. Sahamay tadi ng mangulo jala gabi uhud mahita horas-horas Madu tu. masalang mahulaw lata pageser maju amang buru at kusong kasalaw ro hulaw lata Kau maka manguru banggabil parorosa dia mau kuatkan nama lu. Kalau tu sore pe ka manguru na paru. Kalau bobi badi hera do buru nami. Dekke na boy tarbuan ni hami ulah una. Dang na ulit nanya ka manguru na paru. Kela do to buru. To hono pina boy tarpa to bahami. Atari na tutoy ka ko gam siti ko sa pakulang una una. Tu odik pe dekke na boy tarbuan kami. Tanya kami di kota, kurang dia makan manguru na baru kela do to buru akka pasu-pasu. Semua boleh namin, tajalah makan na hopar di jalan tak. Masa kami bertikiran, tu amo ulah namin rejesi. Markesto pun Sony Naboru Tamnumobi ma diberi nami loh diberi nami Rodo tulang musian badar bersih pasahatun dekena momok doh ida nalas asima rohani tua tutu dinang mazalo pamazumazun pardo masaribeo kamu siabagas dorong itu hatai marhide na posonai amat kalibatama tutong na madongan hamuna di rumah tangga muna may baru songon hatani na jojoy pada honon si titi masih opa gulang-gulang ma pangarahuna tung sonope na boy di pasar tulamu dek kena momok dohoi dan alas amat kalibatama namang gohi pas-pasuna saat solu saat nogoten di pasar tulamu dek kena momok dek dohoi dan alas saya sahat ma tupang gabian jala tukar horan mau lihat ya Pak? Siap kami tulang hula si Bono melihat di bulan Naudio di tahun para sederhana rodo kami tulang memerintah ulang di senario bere khasiat di mana majalah pasu-pasu pada masa itu korat berkurunami jadi mari do dulu kami sore ke studio de kesa de kesi guru kemudian pemerintah tangan kami to kata kota saat mana uli saat mana lenggar saat atas mamu sarubura di gunung turun asal rodo nami masih titik sigopa gulang-gulang pengarahuna boleh tu sono pede kena boy pasak ni katulangmu asih marwani mata di bata sigurang mapinasuna pasalang mak siap-siap perhalangan dunia nama batanya